May damang magod ang kanumunumun. Oleh ate partikiano lu pasatay matua mama. Jadi hijita na dua bumuan estem nosroha do estem kasih narosia nestedolu isi mahita songon nama katahon di harorot tanwai ba dus marohata songon dia maligdan na bersuara mahamu sian estem kasih. Boleh tema dia udah mengenang sistem kami sistem bersuara terpedulu memahami sistem kasih tinori mengikuti makam. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat di lasmi rohata di tikyo, di hamu hasuhuton sistem maruma, di son rohani udangamu dua sistem ima sian ertidolu, sistem dos roha rohot estem kasih Kami ama. torok jurana dapat dibilang-bilang na karena tapak main kami di bogunya lamamu digukun gohot jojo muna horas ma dohonon nami tihamu nasa hasuhuton Oras magudoma. dihamu hasuhuton di partikianon magidotik kami di masongon di lasmi rohanami nabanukun kami bodo pakyon nami songon tiki di panortoron nami Sama dia mo naman. Sama dia mo naman. Kata rakamu. ay hamu na daw panitia na mabodo partikia ui tarulia taudangan mamakitiki law manortor nasingkap pe molusong kami naguturo hanami tersoni lo mak Inarohan namin buti na namang sa tarima isang muna undangan kami narusian ertidolu alam amerin tiki do diundangan apala tunggudang do piamang jadi niyan adong nomor pangidok kami molutung perongan non totor seribu-ribu apala salo tak piamang jadi mama data nong mersi ringkita kita ido dengan na inarohanami amang pati nami Dison kami roh dengan hasuhuton merlas roha dohon nasida di partikianon dalam nami matong lima dinalau pasahaton siwa nami semua tupak nami mengadupi ulon nasida nang soni di lasmi roha nami di pasahat nasida hima tiki dihami nalau menguruti yaka panortorio arong hata dina dua-dua nama dok bolo dijoloi na hamu abang karte nami silangi honokon di budi sifai maun di tonga-tonga nama sor-sori agau-gau di partikia rope orang pangilo kami asari gamma sor-sori hamu di ulon nanyon tek-tek mamulani godang ser-ser mamulani doktor ulutan nami magodang ni hasuhuton dabok mapartikia kami doktor ima diundangan na marmula do nauli marmula do naringan marmula do tong saluhut nasana adong di portigion atong amang kadinami petang godang mula-mulai
godang sorry na lihat na lulu abang pada nami kamu ma godang sobat-sobat lihat mahan itong di Bogor halapan asal lihat mah horas lihat persaulian lihat nang penggalian hata di dua nama dok katubuan ini ador toros mainna tanu lihat bulu na betong lebih-lebih dihami na dua temuan nama dos rohani diktion lihat matong horas lihat persaulian lihat penggalian arang pandinami paitaman ma godang lihat
Maduma nang sore amat daraja naluluh di semua bertikiat tuju di narohamu nalau mangulubi hami mangulubi nauli mahami mangulubi naringgan parhite panontoron nabiong nang sore di bertikiat ma naik pasah kami silua nami estem nasihat tertitulu estem nusroha lohot estem kasih Sabiya. ambil matutu ya kapan pakai namion nasu sediong di madu pakai namion dulu ton makorhon nasriroha makorhon nauli di Bungata oke amang patirami kaita mangma godang bolu-bolubi
godang siriburi-buri si birong-birong in Laguna. So ini mah abang pandai nami. Oh iya toh.